Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián to diyan video ki, ekkán óilde 3 minit 48 sekend, ar ekkán óilde 6 minit 57 sekend. Duniyan video clip ore añí fúnni, onora hoito fúnno. Kissú millotor aza hozorot ól ze ze levelot asé, levelot tákkan mehénot gorédde kissú video clip bad. Social mediar zoriya añára onora foijjonto foóñssi, cúkuriya. Fúni feillam. To ARU, Arakan Rohingya Union. Te ei ze ARU ziba Doktor Wakaruddin sáb, Allah pak ibare Jonnatul Ferdous zaga gorí douk, ehón añárar DG Rezauddin sáb asé. To prai somoi fúni de biyagunottún ARU t góliyore ham gorón sa. Awal hotá óiye de, ARU r bútore biyagun góli ham goríbolla, ARU r nozoriyat ziyán, yián job tok ke onora moidani tonzimat zun asé, unor bútore clear no goró, etún foijjonto ARU hoddé ibar dam millotor muntu nai. Bilkul ARU dami. Dami óileyo, hono hono dami zinis bedami ói zagói. Kiyá bedami ói zagói? Tonzim munozzomor dam bare de supporter táile zinissanore buzí loi félle. Onora az foijjonto ARU r zin dik nirdecon, ya tarar koroniyo haz ki ki, tamam otor zinis millotor muntu az foijjonto onora in bácon diyore zanai no do. Zodi addo haddo, addo hadda dileyo, musolsol zinis inor uore manúic onora guide no goró, ya fúnai no do. Kissú kissú fúnai dileyo manúic in abar búli zagói. Hotá óiye de yián to moidani tonzimat zun asé, Rohingya millot sob somoi sa ekkán proticód loibolla, ya nizor hók talacot. Ei ze ratiya prai tokriban 3:30 baijje ehón. Añára to bafanit. Biyagun bafer, ekkán ham gorá foredde hamman añára no goille keén ór? Woton Arkan ziyán yián zetún foijjonto Rohingya millote hásil gorí no fare, ya nizor decót zai zetúdin cántir sáte tái no fare, etúdin foijjonto millotor bútottu bafani no zaibo. Endilla ekkán ham goríbolla óibolla ARU r ze ekkán mehénot, yián az foijjonto millotor muntu kúlakuli bábe zinis yián no óiye. Aibolla ARU hoddé iba millotor nozoror moidde dami bonibolla, dami zinis loi onorar táke add ówa foribo. Ei dami zinis óiye de moidani ham. Ziyán 3 minit 48 sekendot uggwá murubbi hétab goijje Modina Corifot. Onor cúkur guzar, añára Rezauddin sábor cúkur guzar. Moidani tonzimat inore onora age milo, ya moidani tonzim unore onorar fúañre dhako. Cahe iba ARSU ók, cahe iba ARSA ók, cahe iba Mahaz ók, cahe iba ARA ók. Ei tonzimat unor mul mul manúicore dhaki onorar ARU r moidde age fúa goró. Tóile onorar ARU re zodi agor dami banaitam mone hoó, millotor ham zodi goittó só, tamam Rohingya, dhulunor fua óite mootor bisanor bura foijjonto, biyagun wotone Arkan kibábe hásil goribo, nizor decót kibábe zaibo, amon cánti kibábe faibo, endilla ekkán sintar uore. Ehótallai maroinna moroinna tonzim zun asé, unor ikká tamam manúicor zehen firi giyé. Manúicor zehen fironor harone tonzim un dami boni giyé. ARSU t házaro supporter asé, házaro manúic ARSU r matahát asé, ARSA r matahát asé, ogona házaro manúic. Endilla ARA r matahát asé, Mahazor matahát asé. Ei ze zedún manúic asé, un biyagun jozbati manúic, ek to malo doinna, ar ek to jano doinna. Hon harone? Buddhist government ya terrorist Mog u Mog bagir zulum genocide or harone. E genocider zara, itarattún ekkán proticód lon ya nizor ekkán state ba zominor bútore zaiyóre somane somane hók loiyóre zindigi guzara goron, endilla ekkán tamanna u arzu tamam manúicor bútore. Ei ziníc yían aziya ARU-r bútore, ARU ze tonzim munozzom, íbar bútore ei moidani tonzim únore sóho tará ed gorí noloiyóre ze ekkán duñra-duñri, ziyánor harone mosolar hól noór. Folostinor zominor zodi héyal gorá za, Donald Trump komotat aiyóre diklar diyé de Gaza ziyán asé, zaga yíanoré te cóman gorí Amerikar fokkó loi bilding-tilding goríbou enten. Fúañre fúañre Misor, Jordan, oinno oinno dec ziín asé, Turki sóho biyagune mati uiththé, emonki Saudi Arob ek nomborot mati uiththé. Nofaríba, cómbob noó. Folostin yían alada ractro ówa foribó. Tóile Folostinor zonogon, Folostinor manúic, ei bicéc gorí tarár siyasotdan, yá tarár Hamas, zedún mujahidin, tará biyagun ek awazot woton sádin gorónot, yá komotar mosnodot boiyónot, yá ekkán dec ó ractro separet gorónot. Kiyá yían tarár agor hók. Ruáingaró ekkán endilla hók, woton Arkan. Tóile ei zomin yían hásil goríbolla onorár moto ze ARU organization asó, millotor kismot bála, lekin onorár gorí nozana ziníc ziyán asé, yíanor harone millotor muúntu aziya onorá kissú fúnor, bála bura zeddúr fúnon asé, eddúr fúnte laiggó. Wojó óiye de, onorár kiridar sóhi manar bon nomor. Hozrot ol, murubbi ol. Onorár moto somozdar ono, buzóin nai ono, lekin 2012 ttún óite sogór gúm hoçé zagói rati óile, millotor bafa, yá wotonor, e mozlum koumor dorod. Tóile ziníc ín onoráttunó bilkul asé, e hotálla onorá uggúa organization goró. Gorónor moto goró. Muslim OIC sóho fura biccóttun zekkán help Ruáinga millotolla yían ARU-r matahate on asíl. Ei ARU zibá íba aziya millotor nozorottú geri kagel goi. Onorár bútore ki ki homti asé? Millote saá ki, am pablik saá ki, fura worldor bazarottún Ruáingaye saár ki? Muháiyamor lokkó lokkó Ruáinga saár ki? Arkanor bútore Ruáinga saár ki? Wotone Arkan zomin ziyán yíanor bútore nizor hók ziyán asé yíanoré borabor sórabolloi cánti ó amonor sóhit tákibolla saár. Ziníc yían tó ar ene nuaibó, laçí sára cómbob noó. Tóile ei ARU-r aza hozrot ol onorá zará asó, fori tor uruwar moidani tonzimat ziín asé yíanoré ekattá goró, ekkán tíkbuwa goró, cahe Arkanor bútore yá bair, cahe muháiyamot ar worldwide. Ziníc ínoré job tok ke onorá nizor ayottó andar aní nofaró, etún foijjonto onorár ARU hoileyó manúic hásé aibólla nosaibó. ARU-r dam etúnot óibo, zetúnor moidde moidani tonzimat zun asún, ARU-r guideline loiyóre muúmikká zaddé óile. Yá moidani tonzimat zun asúnore milaiyóre ek tebilot buwa gorai di faradde óile. Tóile zodi onorá endilla ekkán kuwot joma gorí faró, fura biccór zoto dhoilla help onorár hásil óibo, ar Mog bagi tebilot boibolla baiddó óibo, yá Arkan state ziyán asé yían onorá ze honó koucóle Ruáinga millotor eçe dhukai foóñsai, ekkán amon cánti loiyóre Ruáinga millot bocobac goríbar ekkán torika bonibó, tákibar torika bonibó. E hotálla ARU-r bútore ze homti asé, e homti ínoré onorá age ehsas goró. Millotor muúntu bilkul bidhuri aiyó. Añára onoráre awaze help goijjúm, lekcare help goijjúm, onorálla duaiyó goijjúm. Kiyá millote saá ki? Age millotor cahida fura gorá foribó. Millotor cahida woton Arkan. Ei zomin yían loibolla yá ze zomin moidde duwa zat Mog ar Muslim, dui zat Musolman zodi honó somoi Arkan state-or azadir torof zadde óile yían Moge mani noloibó, duniyaiyo ziníc yían sikriti nodibó. Ar Ruáinga sára zodi Moge zodi ekkán decór azadi loito saádde óite gile duniyaiyo ziníc yían sikriti nodibó. Kiyá? Mog ó Muslim dui zat dec yíanot asé dabidar. Rekain ar óilde Ruáinga. Ei dui zat zehetu dec yíanot asé, dunú zatoré tebil tok buwa goraiyóre ekkán mosolar hól gorí faró de, endilla rasta onorá apnai nofaró. Yá Moge ze aziya 17 thaunottú 14 thaun loi félaiye, tóile ARU-r moto organization fura world-or 57 Muslim country, Muslim dece ze organization banaiye, ei endilla uggúa ARU aij foijjonto millotor muúntu aiyóre, ei ze 17 thaun ze Mog bagi loiye, Ruáingar ontoto ekkán town ó onora dohól gorái di no faro. Tóile iyattún bára honti ar ki óit fare? Ehótolla añí ARU r aza hozorot ól zara asó, uwal biye, onorar hañsé házzo request iyan goijjum. Bicécoto bábe onora ei somosto moidani tonzim un loi onora aiyó, onora tarár loi uçá boca goró, tarare onora welcome goró, onorar loi tarár loi zugazug goró, zugazug gorí baade tarare ek platform ot búa goró. Mog bagi 17 wan town ottún 14 wan town loi felon hotá sohoz no zinis iyan. Ruáingattú ontoto oddók town Ruáingar dohóle toón asíl. Tóile hárár bútore honti ónor haron óiye Ruáingare zara guide gorér. Ze ARU r moiddé alem asé, ze ARU r bútore aziya mastor, daktor, doktor hozorot ól asé, ze ARU r bútore cíkkito person asé, endilla uggwá ARU r mehénot ki óiye? 57 Muslim country ye zodi samainno samainno help zodi goródde óite gile, tóile Ruáinga Arkan state ottún bára boro state kiniyo fa. Tóile añára onorar ze ham zebábe gorán accíl zinis iánottún añára onora beci dure fori giyói. Ziyánor harone ARU r honó video clip faile, ya ARU r honó decision faile, ya ARU r fokke honíkka hotá hoinno uçíle, millote ítarar age hoton buska. Kiyá? Millotor cahida woton Arkan. Millotor cahida cántir sáte Arkan state or bútore zaiyóre táki faron, nizor hókkan borabor sórafor loi. Endilla mehénot ziyán iyan óibolla moidani tonzim zun asé un zetún foijjonto ARU tonzim inore add gorí no de ba ettehad ettefakor cekol aní no de, ya tarar oddu milai loi ekkán fura worldwide fura community biyagunor loiyóre zetún foijjonto ekkán mehénot no goré, etún foijjonto ARU ibá dur dur cés óibo din fanta bát ya kua bát ya pinnik pinnik óibo de. Monsail Modina Corif gel, Monsail Zidda gel, Monsail Kabatullah towaf sof óil, ya Monsail hono ekkán decót, ya Yurop, ya Amerika, Yurop ze hono decót ba Bangladecót sofor óibo. Kintu ei mosolar hól dure, ei mosola inor hól óibolla, zin oinno oinno organization or mul mul manúic asé, unor uddá onora dhukai, tarfore diyar ekkán moidani ham ziyán asé, iyanor moidde borpur onorar hemayot tákon asíl. Hamasor aijja eto boro boro leader an, fura duniyair muntu open, fura duniyair muntu zaiyóre tara challenge gorí, aijja Israilor birudde tara ze ze lecture wagaira, ziyót zinda gorí don aiccé, Katarot zaider ba bibinno decót zaider, cóhid ór tara. Bibinno decót dahá gorér, onora to manúic un asíla. Onorar kirdar hoçé aijja? Woton Arkanor zominor zodi dorod edde muhábbot asé dóile, millotor mosola zodi onora hól goittó só dóile, tóile Hamasor neta leader o leader, Ruáingar ARU neta leader o leader. Akac ar fatal bebodan. Onorattún zinis capital in age hásil goró, erfore di millotor muntu aiyó, moidani tonzim loi zuro, iyáni asol ham, laçi sára Mog bagi tebilot no boibo, laçi sára hono mosolar hól no óibo. Etolla Ruáingar ei ze aijja enferadi enferadi munozzom zin bak bak ói giyói, nojuwan bak ói giyói, ulama bak ói giyói, tulaba bak ói giyói, fucóla bak ói giyói, dansa hobot bak ói giyói, tamamotor kuwot biyagin sina sittó ói giyói. Hon harone? Añárar guideline or somossya. Etolla onora millotore emon bábe ARU r fokkóttu guide goró, ze guide or harone tamam millot ek platform ot ait fare. Tóile añára onora bebsa business loi, bou fua loi, gór bari loiyóre ene mutamuti así, maze maze pinnik kafan ya kua bát kafan gorí añára hono hono zagat uggúa duggúa boiçók boi, ya kissú hána hái, e mosolar hól tuwai no fai. Tarfore millote social media t aniyóre zeddur zara fura gorán asé, eddur goré. Tóile onorar mehénot ziyán asé, yián rait din báte hore lagiyóre mehénot yiánor onorattú gorí lon dorhar asé. 17 tonot zodi 14 ton Mog bagi loiyé zodi gile fañssán tonot Ruáingar átot tákon asé, howan asé. Naiká laçi nai de, etolla laçi sára mosola inor hól no óibo honodin. E laçi zodi onorattú laat dóite gile, laçi ola fati inore ek goró, onora tamam manúic zin mutobor mutobor manúic cóksiyot ól zara asé, worldwide fura biccottún somosto Ruáinga biyagunor basa basa manúic zun asé, unore ek tebilot bua goró. Mosolar holot taratari fúñsi faribo na, otoba e pinnik hána de, kua bát hána, edduror moidde onorar din guzara óibo de, mosolar holot fóñson dur. Sohoze mosolar hól no óibo. Etolla Allah pak añárar aza hozorot ól, añárar DG sáb ól, Yá aró zará ARU t aza hozorát ól asó, Allah pak onora biyagunore buzi amol goríbar toufik douk. Ar nisi nis nái, ar fisi fis nái, gunagar manúic. Onora zeilla millot ekkán bafa sinta goró, añára endilla ratiye gúm tum no zai, maze maze bafa sinta gorí, onorar hal calore sai. Allah pak onorar moto cóksiyot ólor maiddome woton Arkanor ze mosola asé, yíanore hol goríbar toufik douk. Tamam moidani tonzim zun asé, unore ek platformot aníbar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.